Uqbel ad tgerm asurif, ad tezwirem nnif. Ma ulac tamaziɣt, ulac, ulac, ulac. 25 d aseggas deg mi nɣan Lwennas Meɛtub. 25 d aseggas deg mi rban udem-is. Maca isem-is mazal-it yessawal, yettbeɛziq-d di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ɣas yeǧǧa lǧehd iɣallen-is, mazal ṣṣut-is ad d-yebbeɛzeq, u ad d-yettbeɛziq sya d asawen. Lwennas Meɛtub d azamul, Lwennas Meɛtub d aɣewwaɣ. Lwennas Meɛtub, ulac axxam anda ur ssawalen ara tizlatin-is, meẓẓi meqqer, ulac anwa ur t-nḥemmel ara, ḥala win ur t-yessinen ara, neɣ ur yegzi ara d acu-t leqdic-is. Lwennas yecna tayri, yecna tilelli, yecna tameṭṭut, yecna argaz, yecna lḥif, yecna tigujelt, yecna tagmat ur nesɛi tagmat meḥqur. Lwennas Meɛtub yecna yakk ayen yettḥulfu wemdan, yessawel tamaziɣt, taqbaylit. Yebɣa ad nesnuffus wa ad nessawal tutlayt-nneɣ. Yebɣa ad nili am nekkni am yemdanen. Yefka tarwiḥt-is d asfel i wakken ad nidir akken nella, ur nettili wara d agdud nniḍen, ad nili kan d nekkni ay d nekkni. Nesɛa idles, idles-nneɣ d anagi, d aẓar-is ara neḍfer. Lwennas yecna-d kullec, ulac d acu yeǧǧa, ulac aniwa ur iḥuz ara. Maca ass-agi ṛban-t yeɛdawen n tudert. D acu kan, yal yiwen amek yettkemmil leqdic-is, leqdic n Lwennas. Wa, nniɣ-d, yessawal tizlatin-is, yettɛawad-asent. Wa, iga tugniwin n Lwennas. Nekk d acu ad d-ssutreɣ seg wid i ɣ-d-yeṭṭafaren, ad ḥadren l'image d yiseɣ n Lwennas, ad t-ǧǧen d azedgan. Ad ruḥen kan s tezdeg i Lwennas.